Аԥсны азакәанԥҵара ахада ашҟа адепутатцәа ралхра шымҩаԥысуаз ахылаԥшразы Ауаажәларратә палата еиҿнакааз акомиссиа иалан 12-ҩык. Дара шамахамзар ирҭааит алхырҭатә ҭыԥ хадақәа зегьы. Ргәаанагарала абжьыҭарақәа еиҿкаан, иагьымҩаԥган ареспублика азакәанԥҵара инақәыршәаны. Аҭыԥантәи алхратә ҭыԥқәа рхадацәа роума, уаҟа аус зуаз анаԥшцәа роума, адепутатрахь акандидатцәа рхаҭарнакцәа рыштабқәа реиҳабацәа роума, ишҳарҳәоз ала, аилагарақәа аҭыԥ рымамызт. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ргәаанагарала, иназыҭҵо асиақәа уаанӡеиԥш уажәгьы иахьырацәоу зыхҟьо амзызқәа ирыҵанакуеит ақыҭақәа рҟынтә алхратә комиссиа хада ашҟа напыла иҩны иаарышьҭуа асиақәа анхыркьыԥхьаауа ажәлақәеи ахьӡқәеи рыҩраан агхақәа рыҟаҵара, 18 шықәса зхыҵны атәылауаҩ шәҟәы ааигәа изырҭаз рсиақәа ашәҟәырҭамгалара. Алхыҩцәа убасгьы ишьақәнаркит ҳәа ирыԥхьаӡоит акандидатцәа рӡыргаратә видеороликқәа рҟны аҵәа ҳәа сахьа зну адыргақәа. Абжьыҭараан алхыҩцәа ирҭахыз аӡәы ижәла ааныжьны, мамзаргьы зегьы аҵәаӷәа рхьыршьыр акәын. Убри аан иазгәаҭатәуп алхратә комиссиақәа рлахәылацәа зыбжьы зҭиуаз ишрарҳәоз, аӡәгьы дышәҭахымзар зегьы шәҵәаӷәоит, ишәҭахызар жәлак ааншәыжьуеит ҳәа. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рыхьӡала амаӡаныҟәгаҩ Наҭел Акаба иҟалҵаз аҳәамҭаҿ иазгәаҭоуп, Жәлар Реизарахь аоппозициа ахаҭарнакцәа адепутатцәа сралхра Аԥсны ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәынӡыртәалоу адәахьтәи амитингқәеи аиҿагыларақәеи апарламент аҩныҵҟа ииазго хҭысны ишахәаԥшуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.